Í Reykjanesbæ er starfrækt athvarf fyrir villiketti og ketti sem fara á vergang. Nú eru þar á annan tug katta sem bíða þessa eignast varanlegt heimili eða komast á fósturheimili. Athvarf villikatta er rekið í sjálfboðavinnu og þar eru staðnar vaktir alla daga í umönnun dýrana. Flest höfum við heyrt talað villiketti en þeir eru komni til að vera á Íslandi. Þeim hefur lítið verið sinnt fyrir utan einstaka dýravinni. Viðhorf yfirvalda til þeirra hefur yfirleitt verið neikvætt og leitt til ómannúðlegra útrýmingar herferða. Við bara erum í því að bjarga inn kisum og reynum svo finna hvort þau eigi eiganda og ef það kemur ekkert út úr því þá komum við þeim á heimili, fari geldingu og örmerkingu svona fyrst. Hvernig byrjaði þetta? Og hvenær? Sko, félagið var stofnað 2014, deildin hérna 2015, cirka. Ég reyndi að byrjaði ekki fyrir 2017 svo sjálf og byrjaði nú mest bara í veiðum en einhvern veginn svona fórum alltaf meira og meira inn í þetta og endanum þá varum við bara komin all in og Segðu mér nú sem að hef lítið vit á svona sætum kisum. Hvernig er þetta gerast? Eru þetta villikettir sem að hafa verið skildir eftir eða getur útskýrt þetta fyrir okkur? Sko, við erum alveg með bæði villiketti og vergangsketti. Eiginlega meira vergangsköttum í dag heldur en villi. Og það eru ketti sem hafa annarkort verið skildnir eftir eða týnst, ómertir, þannig að ekki fundist eigandi og þannig að eru ekki langt flestir með kettina örmerta? Það að aukast en fólk mætti alveg vera miklu duglegra við það. Ég ætla að erum að fá rosalega mikið að bara gæfum köttum sem eru ekkert mertir. Sem gerir náttúrulega erfiðar að koma til skila. Já, við þurfum bara að treysta á samfélagsmiðla og já, það svona, gengur mjög vel. Hvernig gerist það ef að því að þið fáið inn hérna eina kissu sem að þið voruð að finna eða hún kemur, einhver kemur með hérna? Auglýsið þá, við komandi með myndið eitthvað svolítið? Já, við setjum alltaf mynd og hérna setjum það á Facebookið okkar, Instagram, reynum að deila þessu á svona kattasíður og já, og svona við gefum því tvær vikur alveg þannig, annars förum við á pöntum tíma í geldingu og allan þann pakka. Gerið það þá? Já, og bara, já, ef engin eigandi finnst þá fara þeir bara í heimilisleit hjá okkur. Það engum lóað eða neitt hjá okkur. Þannig eru þau stundum með ketti hérna í langan tíma? Það er alveg allur gangur á því. Við hérna höfum alveg, þú veist, já, ef að kettinir eru frekar viltir þegar þeir koma, þá hafa þeir alveg verið svolítinn tíma hérna. Bara þangt að þeir eru tilbúnir á heimili. En já, leið og kettnir eru tilbúnir þá reynum við að auglýsa bara. Hvernig metið þið það, hvenær þeir eru tilbúnir? Bara þegar þeir eru farnir svona að vilja vera í kringum manninn og kannski þiggja klapp og svona. Þannig að villikettir sem að, já, er rauninni fæðast úti af einhverjum ástæðum, þar sem að já, mamman hefur orðið viðskilja við sitt heimili eða verið skilin eftir eins og segir. Það er það sem að við myndum segja hvað? Alvöru villikettir? Já, kettlingarnir sem fæðast úti, það eru villikettir og já, hérna áður fyrr þá voru þeir bara geldir og hérna eyrnakliftur og sleft. Í dag þá erum við svona, já, við reynum eins og við getum að manna þá og erum við ótrúlega góða sjálfbúðarlega sem eru bara snillingar í því, þannig að koma þeim inn á heimili. Já. Ég er svolítið það að, já, að fólk sem að langar í kisu leita til ykkar og fær kisu heimti sín. Já, það er alveg alltaf einhverjar umsóknir hjá okkur og þegar maður auglýsir þetta á netinu þá náttúrulega hrúast inn og Er þetta, getur þú sagt okkur eitthvað fjölda, hvað er með marga kisur hérna inni og hvað er svona, er að koma nýjar inn á hverjum degi eða? Nei, ekki hverjum degi, en nú eru nokkrir nýfarnir á heimili en þá komu fjóri nýjar inn í staðinn, þannig að þetta er svona rennsli og ég veit ekki, við séum ekki með 15, 16 ketti hérna akkurat núna.
Segðu mér aðeins frá félaginu, þetta sjálfbóliða félag og þið eru búin að finna hérna eitthvað húsnaði inn í Nýjarvík og hvernig hefur þetta allt gerst? Herðu, það bara yndislegir kallar sem eru með hérna þessi tvö hús hérna og þeir lánuðu okkur hérna þetta svæði og við bara fórum í að safna fyrir framkvæmdum og svona og gerðum þetta aðeins kósi og þannig að, já. Og var fólk sem var að fylgja ykkur að samfélagsmiðlum og hefur, já, annarkvæmt áhuga á þessu eða eru kísu fólk að styrkja ykkur? Já, þetta allt þú sjálfbúð að vinna og bara rekið á styrkjum frá kísu vinnum og það bara hefur gengið mjög vel. Já. Hvernig eru þið hérna að passa heimilið ef við getum sagt svo alla daga og alla sólarhringi kannski? Já, það eru vaktir hérna þrisvar á dag og... Já, fólk alveg að stoppa í yfirleitt nokkra tíma í senn, þannig að já, það hugsað vel þessi grei. Og það til fullt af fólki eins og þú sem hefur áhuga því að gera það? Já, við erum alveg búin að vera mjög heppin með sjálfbúðarliða og erum með góðan hóp núna. Eru þið í samvinnu við bæjaryfirvöld, þú veist kannski heilbrigðiseftirlitið eða lögregluna eða eitthvað slíkt? Sko, heilbrigðiseftirlitið hefur haft samband við okkur nokkur sunum. Þá eru þau með ketti sem þau vilja við tökum, en já, svo erum við með samning við Reykjanesbæ og Suðurnesjabæ, að kettinir eru rauninni eiga bara okkar, svona, en já. Getur ímyndaðir hvað til mikið af köttum á Suðurnesjum eða í Reykjanesbæ? Ekki hugmynd, það er mikið. Þannig er almennur áhugi hjá fólki svona, eða veist, er svona mikill áhugi í samfélaginu fyrir kisum? Já, mér finnst það búið aukast. Mér finnst rosa margir vilja ketti núna. Þú veist, yfirleitt skiptist þetta alltaf svona, fólk er hundafólk eða kattafólk, en já, mér finnst það mjög margir vera að sækjast eftir ketti núna. Sumir eiga bæði hund og kött? Jú. Hvernig, veistu það, gengur slík samvera ágætlega? Já, svona yfirleitt, ég... Þú ert eina þeim? Já, ég er eina þeim, já. Hvað er það sem drífum mann áfram í þessu? Að vilja hafa kött og jafnvel fleiri og hund og fleiri gælið dýr á heimilinu? Þetta er bara svo gefandi. Það er svona, veitir manni félagsskap og... Já. Sumir hafa sagt að eldra fólk sem að vera kannski veist, að missi maka sinn og annað, þetta sé hjálpi þeim mikið, er það rétt? Já, algjörlega. Og mér finnst eiginlega, ég raunin að það ætti bara að vera kettirinn á öllum elliheimilum líka og það gefur fólki rosa mikið. Og eru þessi kettir allir svona þokkalega gæfir þó þeir séu mismiklir villikettir þegar þeir koma hérna inn? Já. Ertu að þjálfa það og eru þið að gera það á gæfa? Já, við erum svona að mannvenja ykkur að hérna, aðrir eru alveg tilbúnir og eru bara í heimilisleit. Hvað með, úst, nú þarfst að gefa þeim að borða og svona, þannig að er það allt saman bara, úst, fáið þið styrki frá kattavinum? Já, bara kattavinir eru búin að vera rosa duglegir að gefa okkur mat og ef okkur fer að vanta þá höfum við auglýst og það hefur bara gengið rosa vel að fá. Þannig að já, við treystum alveg á það. Þetta er nú ekki stórt hérna, en þetta er nú samt nokkuð svona vinalegt aðkvarf hérna fyrir kettina. Já, það ekki. Við erum hérna með alveg tvö góð herbyggi. Annað er svona meiri einangrun þegar kettir eru nýkomnir og hérna er svona kettinni sem eru lengra komnir. Og... Getur alveg sagt okkur eitthvað dæmi um, þú veist, ertu með hérna, eins og þú myndir segja, villikött og hvernig... Villikött? Já, hvernig hann kom inn. Allir þessi sé ekki mesti villikötturinn hjá okkur. Það tók okkur 6 ára að ná þessari. Hún taka frá henni ansi marga kettlingi gegnum tíðina. Hún svona slær manni ef maður kemur hún nálagt. Þannig að... Já, bæði leikur. Já. Það er svona einn og einn sem næra lauma hendina á hana. En hún er svo gömul og svona við viljum ekki setja hann út. En líður ekkit illa hérna inni hjá okkur. Þannig að villikett er úti í... Úti við já. Geta átt marga skellinga. Já. Ef þau eru jafnvel mörg ári úti. Já, það er bara eins og þessi. Hún var alveg með 2-3 got á ári og kannski 7-8 kellinga í hverju goti. Þannig að
Þú getur ímyndaðir við nokkra ára tímabil, hvað þetta fljótt koma. Fá þetta stundum tilkynningar slíkt? Já, já, já. Fólk er alltaf að benda á, þú veist, að hérna, það eru villikettir þarna eða týndur köttur. Þú veist, við reynum að hoppa þá sem fyrst í málinn og... Flesti villikettir eru félagsdýr og hópa sér saman á svæðum þar sem einhverja fæðu að finna. Markmið sjálfboðaliðan á Suðurnesjum að stuðla því að koma þessum dýrum til hjálpar með skipulögðum aðgerðum. Þar vegur þyngstan á dýrunum, gelda og framkama ófrjósemis aðgerðir. Að fanga, gelda og skila skilar mestum árangri í að